Coba pele putus, palintang kasi patah. Beta Balanda, barang kanapa? Coba pele putus, palintang kasi patah. Beta tim Balanda, barang seng kanapa? Coba pele putus, palintang kasi patah. Beta Balanda, barang kanapa? Coba pele putus, palintang kasi patah. Beta tim Balanda, barang seng kanapa? Barang seng kanapa? Ya, ya, barmaeng tim, bim salah bim. Balanda maeng asik kaya sulap pake jin. Is the wind, bukan cuma angin. Hey, jadi stop, stop, tutu dalam blok. Satu kota Ambon, tim Balanda paleng top. Ini bukan mop, drama SpongeBob. Singa unju taring, dong pung jantong gomatar. Nae inja bintang, katong memang superstar. Jadi dengar, dengar, beta bongkar, bongkar. Coba dong mangente, Van Bronckhorst sapu lete. Kapitang Balanda, bukan gete-gete. Fakta bicara, negara punya data. Ujung sayap kiri ada Simon Tahamata. Ana Maluku itu panas macam bara. Jang bale carita ka jaman penjajah. Ambon kaweng Balanda itu akang sudah lah. Jang sengaja do. Coba pele putus, palintang kasi patah. Beta Balanda, barang kanapa? Coba pele putus, palintang